Dia 31 awo, nos tambe tin cierre di aña aki na Charles Grill. Esey tambe ta diamars, nos ta cuminsa pa 10 or di mainta, cu un bar bon surti, cushina lo ta bon, cu su barbecue, nos tambe tin barbecue dia aki. Y nos tambe tin cu 4 or di atardi. Pa 2 or nos ta tira pa gara, 2 or di atardi nos ta tira pa gara, nos tambe tin dande tambe aki nan hunto cu nos. Spera cu nos por Julisa, di cu a cu bira reina di dande, cu aña pasa e mesun grupo aki a canta dande pa nos, spera cu nos por tin nan tambe aña aki na Charles Grill. Nos tambe tin Power FM, cu tambe ta live for di 10 or di mainta. Ruben Garcia lo bay ta live aki nan for di Charles Grill, te cu ora di 2 or, ora cu nos tira pa gara, nan tambe ta live hunto cu nos. Y sperando di por ricibi e pueblo di Aruba en general, Paradera en especial y Aburibari en especial, pa bin y aporta cu nos aki na un danki grandi na pueblo di Aruba, na esnan cu semper a aporta pa nos aki na Charles Grill, esnan cu semper a duna nos sosten for di inicio di Charles Grill, cu ta 2 di october di 2018. Nos a pasa 2018 tremendo, nos a sigui, nos a 2019, cu ainda crece mas y looking forward pa 2020, cu bay bira mucho mas grandi, cu sosten di pueblo di Aruba y esnan turista tambe cu ta bishita nos. Dus 2020, 2020 bay bira grandi, invitando un mas turistanan pa bin ta presente aki dia 31 di december, 10 or di mainta nos ta cuminsa, 4 or di atardi nos ta caba. 2 or nos ta pega pa gara, nos ta cende. Avisa mi Charles, nos ta pega, ta cende, nos ta cende pa gara 2 or di atardi aki na Charles Grill.